Nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no zoo siab kuv Vaj Pov Yaj rov qab tuaj thaij lawv lub zos Qhas Ntxim na. Hnub no kuv tuaj txog ntawm no kuv yuav tuaj thaij peb yij ntxawg uas yog no yawg laus Ntxoov Tuam tus ntxhais tus vauv, tab sis tus muam tsis nyob lawm, nws mus pem teb lawm ces tshuav tus yawm yij xwb. Ntawm no yog lub zos Qhas Ntxim na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Uas yog nej cov twb tau ncaim mus nyob rau sab ntuj tim ub los yog nyob qhov txhia qhov chaw, nej puas tseem nco lub zos no los yog? Yav ntuj thaum ub lub zos ntawm no nyob tau lom zem txaus npo. Yav ntuj thaum ub zoo li cas ho nim no zoo li cas no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv nco tau puag thaum kuv tseem me kuv txiv nkawd coj kuv tuaj ib zaug nyob rau puag pem no yom. Nyob rau puag pem no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lawv lub zos nyob rau puag pem no. Ho los tam sim no ces lawv muab coj los mus nyob qhov txhia qhov chaw thiab ho los mus nyob raws kev lawm xwb. Puag pem no ces mus rau sab Moos Nuaib lawm na, mus rau sab Moos Nuaib rau puag pem lawm. Lawv lub zos Qhas Ntxim zoo li no na. Cov neeg uas tau ncaim mus lawm nej puas tseem nco thiab yom? Ho lub tsev ntawm no yog yij ntxawg nkawd lub na. Lub tsev ntawm no yog yij ntxawg nkawd lub. Nkawd kuj tseem txom txom nyem na. Nkawd tseem txom txom nyem tag zog. Niaj hnub mus ua teb xwb ces tus muam mus ua teb lawm, ces tshuav tus yawm yij nyob lawm xwb na. Ces qhov no kuv yuav coj peb mus nrog tus yawm yij tham me ntsis. Tus yawm yij lub tsev nyob zoo li no na, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntawm no yog kuv lub tsheb cav yom. Tus yawm yij lawv nkawd lub tsev zoo li no na. Nkawd kuj tseem txom txom nyem kawg nkaus li. Nkawd tseem txom nyem kawg nkaus li, vaj lub tsev zoo li no xwb na. Tsuas yog tias lawv los tauj tauj fais rau yus xwb, lub tsev ces nyob zoo li no xwb, zoo ib yam li peb lub neej yav ntuj qub qab puag thaum ub uas peb tseem nyob ua ke yom, rau yav toj siab es zoo li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Ho lub uas nej pom ntawm no yog yawm txiv Paj Tsheej Vwj uas yog Zam Nus tus tub Xyooj lub na. Nws tus tub lub tsev uas yog dab Xyooj lub, nkawd ob lub tsev nyob sib puab, tsuas vov nqeeb xwb, ho luag tej cov txawj khwv nyiaj, muaj lub laj lim tswv yim khwv nyiaj ces lawv yeej muaj vaj muaj tsev zoo tag lawm. Tab sis yus tsis muaj lub laj lim tswv yim yuav mus khwv qhov twg, yus tsuas taug yus niam yus txiv los yog yus no tej laus lub neej yav ntuj qub qab ces yus tsuas paub mus ua liaj ua teb rau hav zoov hav tsuag ntov zoov ntov tsuag xwb na. Ces yus yeej tseem txom txom nyem tag zog nkaus li os. Na ces yij ntxawg zaum ntawm no na, ces kuv yuav coj nej los mus nrog yij ntxawg tham ob peb lo lus. Nyob zoo txiv Teeb thiab uas yawg laus Txiaj Neeb los yog txiv ntxawg nej sawv daws na. Kuv yog Ntxawg na, nim no kuv laus laus zoo no na. Mas hais rau nej paub kuv tseem txom nyem npaum li thaum peb tseem nyob yav ntuj qub qab nram ub. Kuv tej vaj tse los yeej tseem zoo li no. Kuv yeej tseem txom nyem zoo li yav thaum ub na. Mas nco txog nej sawv daws kawg nkaus li os txiv Teeb. Nim no nyob ntawm no tshuav kuv ib leeg lawm xwb, kuv tsis muaj kwv muaj tij. Cov kwv tij lawv cov muaj nyiaj nplua nuj lawv mus nyob lawv ib rooj ntuj tag, lawv muab kuv tso pov tseg rau lub zos no, kuv tshuav kuv ib leeg xwb, kuv nco nej kawg nkaus. Yog nej pom kuv lawm thiab no, sau ntaub sau ntawv los saib kuv thiab, hu xov tooj los nrog kuv tham thiab. Kuv yeej tseem nco nej kawg nkaus, kuv mus txog peb tej qub zej qub zos thaum ub, nco txog nej sawv daws kawg li. Mus txog peb tej kev mus plob hav zoov yos hav zoov ua si los kuv yeej tseem nco nej sawv daws kawg nkaus li. Yog nej ho tau pom lawm no los ho sau ntaub sau ntawv los nug kuv moo thiab. Kuv nyob teb chaws no kuv yeej txom txom nyem na, tsis muaj li tej kwv tej tij sawv daws, kuv thiaj li caum tsis tau kwv tij, kuv thiaj nyob kuv ib leeg ntawm no xwb. Nej sawv daws pom kuv lawm no los ho sau ntaub sau ntawv los nug kuv moo thiab, los sau ntaub sau ntawv los saib kuv thiab. Kuv yeej tseem nco nej sawv daws kawg nkaus li. Kuv nyob teb chaws no ces vim yog nug tsis tau nej moo li, yeej xav hu xov tooj nrog nej tham kawg los nug tsis tau nej moo ces tsis pom qab yuav ua li cas li. Es hnub no dab pov ho paub nej chaw nyob no dab pov thiaj li tuaj thaij kuv rau nej saib no ces kuv thiaj li tau hais ob peb lo lus no rau nej sawv daws. Nej sawv daws muaj dab tsi los ho sau ntaub sau ntawv los xyuas kuv thiab na. Kuv yeej tseem nco nej sawv daws kawg nkaus li, nco ib tug dhau ib tug. Nco yav tag thaum peb nyob ua ke noj sib hlub haus sib ce, kuv yeej tseem nco nej sawv daws kawg nkaus li. Kuv lus ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi los sau ntaub sau ntawv los xyuas kuv thiab. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog cov niam cov txiv nej sawv daws na, hnub no ces kuv tuaj ces kuj ntsib tus yawm yij xwb, ho tsis ntsib tus muam lawm, tus muam tau mus pem teb lawm. Es hnub twg yog hais tias tus muam rov qab los lauj no ces kuv mam rov qab tuaj yees nkawd rau nej tau saib dua ib zaug ntxiv thiab. Es lub vaj lub tsev zoo li no xwb na. Kuv yuav coj nej sawv daws peb mus saib hauv Yij Ntxawg lub tsev hais tias seb nws muaj dab tsi rau dab tsi thiab yom. Txom txom nyem ces tej tub tej ki lawv mus ua hauj lwm tag lawm na. Hauv Yij Ntxawg lub tsev ces zoo li no xwb na. Yog lub vaj lub tsev ces yog tseem nyob pw zoo li no xwb, tseem txom txom nyem kawg no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog lub vaj lub tsev ces zoo li no xwb na. Zoo li no xwb, tseem txom txom nyem kawg nkaus na. Nyem kawg li os. Nej hlub tshua los ho pab seb puas zoo li luag thiab. Ces li ntawd ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas tau caum kuv tuaj saib kuv tus yawm yij thiab tus muam nyob rau Kham Ntxim ntawm no. Kuv tsuas coj nej los txog li no, lwm lub sij hawm yog tus muam ntawd tau los no kuv mam rov qab tuaj yees dua rau nej tau saib dua ib zaug ntxiv na. Ua tsaug ntau.